nyang jeuet deungon nyang beutôi-beutôi. Jeuet keu tantra mujahidin hana meusaboh. Nyang beurani meulawan keuzaliman dan keumungkaran hana meusaboh. Adak beumalem keu that-that aneuëk murit gobnyan hana meusaboh. Ci peutunyok siat bak lôn meunyoe na. Ureuëng pajoh hareuem ramé aneuëk murit jih nyang ka sukses. Nyan bahkan na nyang meungarang, na nyang peuteubiet ijazah palsu lom. Ci neucuba bayangkan. Nyan peue lôn ba fitnah? Peue lôn peuna-peuna? Ilôn ék kupeutanggong jaweueb di saat lôn kupeugah haba. Ha. Meunyoe droeneuh ureuëng droeneuh mungken han ék neupeutanggong jaweueb, tapi meunyoe Abu nyoe ék dipeutanggung jaweueb, Abu nyoe hana ureuëng. Hana ureuëng di sampéng Abu. Hana Abu Syik jak ikot grup. Hana Abu Syik jak peudong grup. Abu Syik sidroe. Hana peureulée le-le that, kareuna na peudampingi ilôn. Teutap na peudampingi ilôn dua droe malaikat kiri kanan geudampingi lôn. Hana peureulée manusia-manusia nyoe bagi lôn. Manusia-manusia peulikot agama Allah, dum manusia-manusia peurusak akidah keislaman di nanggroe Aceh. Keupeue ho takeuneuk ba? Hah? Ho takeuneuk ba? Nabi meubri-bri droe geuh sahabat, tapi nyang jeuet keu sahabat geuh padum droe? Hah? Inoe watée teungoh klik, meunyoe teungoh klik maséng-maséng, meunyoe teungoh khém, hah, ceuria saban-saban. Tapi di saat singoh keunong klik, sidroe neuh teungku meudoá. Maka lôn hana lôn ikot. Hana lôn ikot ureuëng sidroe. Hana lôn ikot fanatik keunyoe, fanatik keujih lôn bagi lôn hana. Hana lôn jak ikot keulompok. Hana teungku meudoá. Hana peunah lôn ikot keulompok, cit tunyok, lôn peutunyok siat meunyoe na. Maka ilôn hana lôn meukelompok teungku meudoá, kareuna setiap ka tapeugöt keulompok ka pasti ada tujuan. Ka pasti mengharapkan sesuatu, nyan meunyoe peugöt grup, meunyoe peugöt keulompok. Maka lôn tuan hana lôn peugöt keulompok syedara meutuwah. Nyan ilôn kulawan mantong, ka jeuet nyan mantong, ilôn bah jeuet keu sidroe peumbangkang mantong. Hana peureulée jeuet keu peutinggi keu nyoe keu jih bagi lôn hana peureulée. Lôn bah jeuet keu peumbangkang. Hah? Kemungkinan pembangkang ini lebih banyak suara daripada pejuang-pejuang partai. Peue na keu bantah? Hah? Hana pat bantah, tagulong awak asèe-asèe partai nyan na. Nyan awak peujuang partai nyan bèk neujak anggap lé manusia, neuanggap laju bui, neuanggap laju asèe iblih, bahkan jeuet neuanggap han desya nyan. Pakon? Ureueng tipèe bansa mulia. Na muphom? Jadi bèk teupeungaruh dan bèk teupeudaya geutanyoe bansa Aceh. Geutanyoe ureueng Aceh nyoe beuna peundirian, beuna prinsip geutanyoe udép. Nyang bèk ikut-ikutan, ho-ho nyang ipot angén keunan laju dibamé, bèk teungku meutuwah, neumumat bacut, neumumat, neumumat, neumumat bacut. Kamoe. Inoe hana peue lé tajép, hana peue lé, hana peue lé untuk tameumbahaskan keu peujuangan Aceh, inoe ka hék teuh teungku meutuwah, ka seubagian bansa mulia hana lé dipeucaya. Kenapa kon? Karena jai that jinoe nyang ka ditipèe bansa Aceh lé peureute peujuang-peujuang ék asèe nyan dum. Keunoe, janji-janji manis dan harapan palsu yang pernah dilafazkan lé para peutinggi-peutinggi ék asèe, hantom pernah dibuktikan, keunoe. Hah? Maka jih ureueng droeneuh bèk mudah teupeudaya, bèk mudah teupancéng ureueng droeneuh syedara meutuwah. Beuh, jinoe hana manusia jinoe nyang meulawan awaknyan meusidroe. Hana. Nyang na ramé ureueng nyang bi suara keu awaknyan. Nyang lawan awaknyan hana meusidroe teungku meutuwah. Peue nyang lawan, nyang lawan ulama su hana lé meusidroe. Meusidroe hana lé, ka membiarkan maka jih keumaksiatan di nanggroe Aceh meurajalela. Inoe haba bansa Aceh watèe takalon jinoe bak TikTok. Neupeugah lôn ureueng teuga teumeunak, keunoe. Pakon, pakon nyang harus, seuharus jih lôn nyang neulawan lé ureueng droeneuh, pakon? Hah, pakon? Seudangkan nyang teumeunak nyang peugah haba jahé, jahé leubeh daripada lôn, pakon awak kah nyang ka jeuet lawan? Hah, pakon? Hah, pakon? Peue seubab hana dibuka keudok, keudok gurèe awak kah? Ya, hana dibuka keudok panglima awak kah? Nyoe, maka jih hana keulawan. Nyang seubeutôi jih leubeh jahé gob lom keutimbang lôn. Ilôn mupat posisi di saat lôn kuteumeunak. Kuteumeunak lôn mupat-pat posisi hana lôn jak peugah haba jahé, hana lôn jak peugah haba lam bajèe geutang, dalam siluweue dalam. Hana teungku meutuwah. Ilôn kuteumeunak, soe nyang kuteunak, ureueng munafék, ureueng zalém, ureueng murtad, ureueng musyrik. Nyan nyang lôn teunak, kon ureueng malém. Bèk salah-salah peumahaman ureueng droeneuh. Nyang maka jih buet keumaksiatan di nanggroe Aceh membiarkan, dibiarkan lé peureute antek-antek nyang peutimang agama. Nyan antek-antek nyan nyang seusunggoh jih nyang pajoh péng hareuem tiep buleuen nyan keuh awaknyan. Lakée meuah syedara meutuwah, nyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh. Memang cit ka lagée nyoe su lôn, kiban lôn peugét teuma. Kareuna lôn sidroe manusia ciptaan Po teuh. Lôn makhluk Allah. Hai lôn kalon Teungku meutuwah membiarkan meunyoe keumaksiatan dan buet-buet meujahiliah, buet-buet peurusak agama, teutap lôn beudôh dong. Bah pih lôn bangsat, bah pih lôn beujat, hana saboh masalah. Bék neujak peurusak-peurusak agama lé ureuëng droeneuh. Bék neujak balek-balek ayat lé ureuëng droeneuh Teungku meutuwah. Bék ban ka ureuëng droeneuh bak dayah, bék neujak peubangga-banggakan droeneuh. Adak beulahé neuh bak dayah neuh jeuet. Meunyoe bangsat, teutap buet bangsat neuh cit. Apalagi jinoe le tapajoh péng-péng bak peumeurintah cit ka hana lé malée. Kareuna pakon? Kareuna malée ka geutarek lé Po teu Allah, ka putôh urat malée. Ha, inoe neucuba bayangkan inoe dari geular ulama inoe mencalonkan diri keu sibagoe umara. Nyan pat contoh lôn peugah, hana lôn peugah jiôh that. Ha, nyan pat contoh neukalon. Dari ulama mencalonkan diri keu sibagoe peumimpin beujeuet keu umara. Na marwah? Hana lé kan? Nyan keuh nyan tanda-tanda ka geucabot marwah lé Allah Subhanahu wa Taala keu teungku-teungku beujat nyang hana jithée droe dih seulama nyoe. Jinoe maséng-maséng inoe teungku meutuwah peujuang hak droe, kon peujuang hak keubeursaamaan Aceh kon, kon peujuang hak umum kon teungku meutuwah. Inoe peujuang keu parti, beujeuet jicalon droe keu anggota dewan. Nyan sagai tujuan peureuté nyang calon-calonkan droe dih bak peunguasa. Ka jeulaih lôn peugah. Lakée meuah syedara meutuwah nyoe mungken ka teungoh malam pih ka meuganggu keuteuliban ureuëng droeneuh gara-gara lôn, lôn lakée meuah beurek that-that. Beuh, lakée meuah beurek that-that. Sinoe pih bak lôn uroe. Inoe ka poh 11 lewat 12 ka. Jadi lakée meuah. Na meunyoe na teupeh peurasaan até ureuëng droeneuh syedara lôn nyang mubahgia. Kareuna tujuan lôn kon tujuan lôn jak peuhanco bansa Aceh, kon tujuan lôn jak peucrebre bansa mulia kon. Tapi beuneuturi lé ureuëng droe dan beuneupahami lé ureuëng droe. Ureuëng sesat, ureuëng beujat jai that ka di nanggroe Aceh. Kareuna nyang pimpin peumimpin Aceh jinoe kon biet droe teuh. Bahkan nyang dong imum jinoe di nanggroe Aceh nyan na aneuk bajeueng teungku meutuwah, lôn lakée meuah beurek that. Lôn lakée meuah beurek that, mungken ureuëng droeneuh hana neuteupeue, tapi meunyoe lôn tuan lôn teupeue. Bahkan nan-nan lôn tusoe. Hana peureulée lôn jak seubutkan nan. Teungku Imum jinoe nyan aneuk bajeueng na i nanggroe Aceh nyang peumimpin. Nyang bahkan geudong imum lom. Ék sah? Ci cuba bayangkan. Nyan ban ka lahé ji nanggroe Aceh nyan teungku meutuwah. Ha, jadi geutanyoe hana tasadari droe teuh nyang seubeutôi jih bansa teuh ka ipoh, hareuta teuh ka icok. Hana tasadari sama sekali, ka nyoe. Nyoe, hana tasadari ka membiarkan jinoe keumaksiatan dan keuzaliman di nanggroe Aceh lé ureuëng droeneuh. Na neueu bala geubi lé Allah lheueh neupeugét konser. Tapi na nyang bantah lom. Bék meudaleh keu lôn. Na nyang bantah lom. Ma ék deuki, hai deuki teungku meutuwah. Nyan, hai deuki. Padahai jai that. Jai that antek-antek nyang dalam MPU nyan. Kon sidroe dua droe teungku meutuwah. Mungken keupayah lôn cok poto kadang lôn sut lôn tipék inan nak neuturi wajah-wajah bui dum. Kon manusia, iblih. Awaknyan hi wajah sagai manusia, tapi até awaknyan meuiblih. Na neupatéh? Hana wibawa meusaboh ulama lawét nyoe. Ulama-ulama nyang dong-dong bak pintoe peunguasa lagée-lagée geulepak teugom dum. Hana patéh, pruet nyang na raya busong-busong wateuh dumpui khop-khop. Ha, ulama jameun hana teungku meutuwah. Hantom tadeungoe, sakét peuplueng lé u Malaysia, sakét peuplueng lé u Jakarta, sakét peuplueng lé u Singapura, hana. Seb deungon Fatihah teungku meutuwah, seb deungon zikir teungku meutuwah. Neupatéh? Tapi ulama-ulama lawét nyoe cukôp yo keu maté. Deumam suah peuplueng keudeh ho. Jak u haji sithon sigoe, cit cuba bayangkan peue hana habéh rukon ibadah haji. Sithon sigoe jak u haji, cit cuba bayangkan. Hah? Cuba bayangkan sithon sigoe jak u haji. Peue bala? Ureuëng jameun tok sigoe sagai geujak u haji. Nyan na peubangga-bangga droe lom haji. Hai lempap! Oh lempap, Ka'bah nyan soe nyang dirikan? Hai, bék neujak bangga-bangga droeneuh lihôi haji hajah, haji hajah. Hana peue neujak bangga-banggakan droeneuh teungku meutuwah. Nabi Muhammad hana lom peunah dihôi Haji Muhammad. Beuh, hana dihôi lom Haji Muhammad. Tapi trok bak gata-gata nyoe lempap keuloh, ka peuhaji-haji droe. Nabi, Rasul geutanyoe. Hah, sidroe pang ulée geutanyoe. Hana dihôi Haji, Haji Muhammad, pat gata? Hana. Tapi lawét nyoe jai that ka geular Haji, jai that ka geular Habaib, jai that ka geular Habib, jai that ka geular Syekh, bahkan ulama. Nyan ka jinoe ka lahé di nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah. Nyan ban ka hebat ka. Hah? Nyang gasien ditindas lé ureuëng kaya. Hah? Sigohlom peugöt dayah, sigohlom peugöt pesantren, jak mita sumbangan rata gampông, rata jurông. Hah? Di bansa mulia deurma, deurma nyoe, deurma jih bacut sapeue untuk tapuka dayah, tapuka pesantren. Tapi di saat sukses singoh pesantren nyan, luwah dayah, wang bungkak singoh ka meuhai. Nyang lheueh nyan dayah nyan lom peugöt keu hak milék, keu pribadi Teungku meutuah. Neupatéh ban jai that ka nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah. Na tanoh bacut, kon na tanoh bacut, cit péng, péng jak meudahoh. Hah? Péng modern kirém aneuk murit, rata jurông, rata gampông, yue jak meudahoh, yue jak theun seudeukah. Nyan, inoe nyang na carông. Gurée ék-ék moto Avanza, gurée peutimang-peutimang Pajero mantong, aneuk murit. Kirém aneuk murit rata gampông, rata jurông. Watée peuék proposal bék tuwoe meunyoe na aneuk murit 200 droe, peuék proposal 500 droe. Nyan ban-ban tapajoh hareuem inoe peue na? Sah. Na sah? Hana kan? Bék moyang-moyang Teungku meutuah, hak aneuk yatim, tamita keu aneuk yatim, jok keu aneuk yatim, meusasen rupiah hanjeuet taganggu. Meusasen rupiah hanjeuet tapajoh hak aneuk yatim. Nam ho?